tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar BİM'e gelen çakma AirPods'u tanıtacağım arkadaşlar. Yani adamlar kendi markasını oluşturmuş, Freesound diye arkadaşlar. 50 TL'ye aldım ben, uygun fiyat diye. Hazırsanız arkadaşlar açalım. İlk önce kutuda böyle resim var arkadaşlar. Tune falan yazıyor. Yanını çevirdiğimiz zaman gene aynı. Ondan sonra arkadaşlar arkada bilgileri yazıyor. Teknik özellikleri Bluetooth var. Frekans tepkisi falan. Paket içeriği Tune kulaklık, şarj ünitesi, mikro USB şarj kablosu, kullanım kılavuzu, silikon koruyucu kılıf, uzun çekim mesafesi, 7 saat kadar kullanım var arkadaşlar. Ürünü açalım şimdi sizlerle birlikte. Makası kaldıralım. Ürünü açamadık ya. Böyle mi açılıyor? Alttan çıkması lazım. Paketi tam açmayayım diye yaptım arkadaşlar. Artık açalım. Şöyle arkadaşlar. Burada kabımız çıkıyor. Kameraman da tam tutamıyor. Şöyle bir şey kapağı çıkıyor arkadaşlar. Burada çakma AirPods'umuz. Bunu kenara alalım. Burada kabı arkadaşlar. Şuradan bunu çıkarttığımız zaman arkadaşlar elimde kullanım kılavuzu, silikon kabı ve kanca takma yeri, mikro USB'si arkadaşlar. USB'si arkadaşlar Apple'ın değil arkadaşlar, Android. Bir de böyle arkadaşlar kancası var. Kancası da güzel. Bakalım arkadaşlar şimdi şunun kılıfını çıkarttığımız zaman çıkartamadım. Çıkarttığımız zaman arkadaşlar çok güzel bir hissiyatı var. Tutmak mı lazım böyle? Arkadaşlar burada AirPods'larımız var. Kabı da güzel. Bunu kenara koyduğumuz zaman arkadaşlar burada 2 tane kulaklığımız var. Boyutları iyi ama bir şey fark ettim. Bunlar şu an kamerada öyle gözükmese de bunların rengi biraz daha açık. Bu turuncuya yakın. Bu biraz daha turuncu da kırmızıya yakın daha çok. Yeri koyalım arkadaşlar içine. Şimdi arkadaşlar kabını takalım. Kabının altında da şöyle deliği var. Buradan arkadaşlar kapatabiliyoruz. Şöyle kancası da takılabiliyor. Videomuz bu kadardı. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.